Comment ça glisse? Bien, premier virage. Et voilà, c'est vraiment pour tous les balles. Oh, tu vas rien faire. Ça a l'air d'être une savonnette à terre. C'est ça que bon. Merci bien. Merci. Voilà. Attention, je vais le stand. Ça compte, c'est sur les roues. Oh merde. Ouais, parce que là, il a même pas fait un tour encore. Ah, le croque. Voilà. On a remonté. Ah! Wouh! Hein? Ouais. Ah, moi ça commence à drifter un peu là, mais ça fait bizarre. En plus, à la maison, j'avais R1 pour la pluie. Je dis non, pas besoin. Il va pas pleuvoir. En tout cas, chez moi, il y a des grands frais. En fait, dans l'herbe, quand tu sors, il faut rester un peu. Oh, it's raining today. Allez, ça va glisser. Ah, j'ai pas usé les pneus, moi. Ah!
Ah ça y est, j'ai le train arrière qui veut doubler l'avant là. Hein? Ça va ou quoi? Ouais. Là je suis en 8 là. T'as mis ça mais il roule jamais. Il vient de changer les batteries. J'ai cassé le moteur. Oh, c'est pas possible. Oh, ce drip de toute beauté. Oh, ah non! Céleste, reviens, tu vas friser. Reviens. Merci Damien. Il pleut comme un skitis. Ah c'est vrai qu'il pleut bien là. Tu vas rouler je vais faire la beauté d'eau. Toi tu veux rouler, on a mis une crotte qui saute. Et bien Anya! Ah, c'est accéléré! Anya! Oula! Un boulot volant. Ah, j'essaie de faire un peu de drift mais c'est chaud hein. Voilà, je suis enterré. Il y a plus un buggy dans le coin qui traîne. Eh, Poptoy, tu peux me remettre après là-bas? Ouais, tu me pousses. T'as ton assistant. Oh, tu sais même pas viser. Merci Croc. Ah ouais là ouais. Au moins c'est pas de la gadoue. Ouais. C'est déjà ça. Ah merde, pardon. Oh, t'inquiète. Ah, on a tous un pâté là. Hein? On va tous au pâté là. Lequel je vais manger? Le mien il est tellement long que du coup. Ah je crois que c'est éteint. Oh là là.